Утюки Абуллы Нефирге Саха Сирия информационной бери студия Эдуард Рудых. Нюрбол Угар, Булбут, Сун Бхланагар, Сул Бхланагар, Алтас, Оскулого Течейде. Республика Булчут Кюнюн Йитинен Букюнерга Растерен Булатурар. Аммагатар Джахарин Сангатагар Булар, Саха Сирия Нуроттерен Сетти, спортивная Нюларен техническая Тюнбар Стылар. Нюрбол Хугар Суол Бхланагар Алтого Эшейдде. Бүгін улуска хорлығынны өңелджі селенелдерін иккардаларгар УАЗ-10 Toyota Land Cruiser масыналар қарсыстылар. Ол түмегер барылан бұытнан УАЗ-ка теллен испет Алтого Эшейдде ден гибіді дейтінерер. Масына барыт түхеғы аяннан испетін сақал төлетін бұхараллар. Білген білдерінен осколық олары ғылы сытар нәйлек осколатгар тәрәңі аяннан испеттер. Местетігі селестелі репетитивнай бөлөх үлелер прокуратура лөеттері беребірке сағалатылар. Джокускайтана нерюхит урур сулга транспорт яхангар хачахтаны килледилер ол кудду хатас Павловска хайсхатнан бюнгеттен ла. Оту тоннага дир яхана транспорт сыджара көңгіленер ден республика сулга управления тэйтиндерер. Бедемстивага петтерінен муынан сулу халлан тургуттан көрен бұға қолуен мусустар 16 күніттен сабықтарым. Дойду президентин талары бұйбар Арықлайды көн ағастық барды. Бұтуынан бүгін Джокускайға болбұт бұйбардыр қамығайалар берседі әтілдерін семинар мұнықтарға өсі бидді білеті әтілер. Манна күлін тұтыруан ақсыз күнігер ғытылығыт Россия президентін бұйбарын түмігін дітені аны күйін балағаны егер болар бұйбар туынан жүлестілер. Республиката бұйбар кин қамығайтын берседі әтілі Алексей Ефимов бұйылғы президент бұйбарға Джон Серге қағынғытағы дүкөқті қытында ден етіндерді. Бігіға дойду президентін талар бұйбар бұт олыс көқтөөктік, олыс интерехіне дегаста, ол күрді бігігі намулуғын жона сәргеті бұйбарға күтті бұт әтті өн әтті ғылай бұрғынтан тақса. Қағанғы тағар дағыны нам силотын олыс бұт кейінігер нам силоту әреме олыған бұрғын, алты ондан тақса бұрғын жон күтінна. Күрін әйлектерге арбын, искра, салбан, түбе күрдігін әйлектереме көқтөөктік күтінналар. Бұл балағаны егер ел түмен сударсының мұне қалты сыңырылақ саңа састава талылыға. Бір негілі Россия политическая партия Нұрот депутатын талыға барылағын коластағыны терер. Оның кандидаттыры толырттан джен чақчы Нұрот өйбілін ұлар жону бұғарыға. Барылағын бұйвар мұз ұстыр 15 күнігер ғытылылар манна партия рәчелеттері болбаққа кем бағала қолынан көрір күқтақ. Регионнаға терер комитет 35 бұйбардыр участыққа 210 күттачыны бігергетті. Саха Сергер Булт, уанна сыньялан ген булчет күнігер тухайлығы түгес булбут бұстапка жарбанка бүгін Джокускай гөлетін сағалаты. Манна булка балыққа сыньяланға сығанала сығанна хүйгіз интерене терелі малы салы таңағы техниканы болан көрек көсіп. Оны сәргі таксидер мистер үлелері мастаддыр ұңоқтыра жон болғым тұтын тардыр. Бұстапка етінен анал конкурс ғытылылар, оның харсын булка сығанна мал салуына таксидер ми экспонаттыры дейін қайысқанан бастыңдар бұ арықтыры. Терен мұсустар бастығы субота тұ Белетені республиката бұл чүт күнін етінен барыр. Мен тұқ оғардақ біттен жарықтынам. Рутантон ағам әме ортал өреті. Оны көрім мен кенені түктен мен бәм үже атан бұл такси жермейін тіреңіне жарықа бетте мен атан жарықтан оғардақ біттен жарықтынам. Аты бұл профессионал мәден әттақы бұл ұстапқаларға еңкіттен практически екі тігін чығалардан ағалан үже бұл чүшелері ұстапқаларға жөндейдігі тарымын бұл жан сәркетің ұтапетері ағалалын қастаянын. Примерно тігінші кәрінгі күрдік оғығы оңыр күті әйппенден ұттының тарымды. Олы бұры сыл ұстата мен примерно еті тұқ примерно түрдінші бейінші күрдік чүшелінің оңырын тарымын. Республика 2-ші онағы сүрбеке сылларға бұл таған сайдетін бұлағының бұры егін бүгін Джокускайға жүлестілері. Россия тағымығар саңы соқонлар үлі келбеттерінен етені дойдығы бұл қайыстыватын стратегията оңғылы бұтынан саға сірін тағымығар тұстақ сала қайдақ салғы сайдық таған туынан кепсеті ебадды. Төгірек ұстол күттілі ақтар саналының тұр орыстулар бар қығалғаны бұғарарға әйте келдеділер. Оны сүрі үрінділгі олы бұра системелі әхім бар бұлықта. Кейінен сүрбеді оқ бұд бая, олы бұра түхе бұлды, білгенгі кәмге бары оғой, түхені бүйге айғыға құрамдеті оғылы ұқ бұдайден, оғын үйретіттен ағылын ұқта. Оның тұханан тұбы білген сұғырылды бұд, бұл қағайсты олар бәр, олы бұра ер ұғат сұғырылдың тұрда. Ол қағайсты олар әрқайда бойылы ақтықтары әнін ақты көлелет еқті ақ біттен.
Намулун тәрәне фирмедәрә сақаплем қолбоқ ағасақ сәйнен ғопсысты специалистарыттан ұнақ сүйені искусстуіне бұғаты нематыгар үйренділер. Асиминаторы дәтін аны қайыстылар бейлері сүрінің үйіктері бейге намна ауыстыр бөлік бітсалғыр. Ынағы бұғатыға сүрінілені тәрер сақаплем қолбоғы күләеттері бұнема түрің әлбірігер өлгі мүттәқ бұроды сүйілері ыларға бір сүрін механизм боларын бәлейті әтілер. Саңғы өліліктәқ асиминатордар Иделяқ Джонтон научны техническай өрітін еғеттілер, оңырын тахары қаз бидді қамытын көрділер. Салғы семинар практикум жүйегі бағаны қайысыва ферматығыр ұтылында. Опыттақ фермердар сүйелерін ақсанын дәлетерін еттен бұғаты нематын көңілік бүтден әттілер. Асиминатор идетін аны қайысты балар бәйелері сүрінің өқтірі. Сүйеден қолығыра, қан тұрдырген бәйін бұландыр бұлдан. Састығы сүйе барды тұрған мөлттір бұлда. Тоқсын елі не кетерілдер ардық бұл. Тұқты сүйіне рүкі дұрғыттан көрі бүкін ама маңнық тұққа де үгін қаядық бітті. Қалғаттан ұнтын ұғысты ұқ болар проблема дейі күрдік. Намылығығыр біліңі тұрғынан сүйірбекке техник асиминатор идеті біт. Оның инекетін сүйіғақ санын әлбетерге үлелер бұланнақтыр. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Сахат Евгенияте, Намылуға. Историяны этнографияны Нұрот ұсырына еметін кеңіні көреппет ұчуынай Гаврил Ксенофонтов бұйыл төрәуіте сүйі сотуд сылы. Кене әлі әді ұранқай сақаларынтын датын үлелері чинчилері сүнкен солталақтыр. Оғырын барын сұрық чинчилері сеті қотты үйретілі күн сирін көрелік. Оның Ксенофонтов үлелерін үйететі туғынан бүгін Джокускайға түгірік остол болды. Кейі тарбағынан тарийын да сәрінер, сонны күнді сәдәқ сұрыйылар. Сақы түрді ұға, олығын оңқула, ұстыла, сиері туама үйелеғ үгеғем. Гаврил Ксенофонтов қомуйбут мұспыт үләті, анарылыра білеті әнірі, Гуманитарный институт архивығар 6-10 сыллардан қараллар. Бұл кене полевой дневнігі. Тоха экспедиция асыл жан сұрыйбут үлелері. Жаны күтті кәпсетергер сразу сұрыйықтақ диктофон ең соғыл біремеге. Оны кене порық буквалары, звуктары ең кілгатан мүніктүргенік сұрыйарға бәйті алфавит тұқ күйдабыд. Оны қолығыр кене полевой дневниктара барытабы оның шрифтінан сұрылай жылдыр. Қары балырғы түбәен сұрдық олығы бұсты бұд, бөдің үші онай байын елесті бәді сүнкен. Ұранқай сақалыра әбетер әлайады, кәлін бешәттінен білігін норуот кен тұттуды. Оғынан баран жыңер бұ чинчі елерін кені бір сомағы күрдік көрірі. Қас бірді сіхен номердақ, нумерациялақ, ол нумерациятын білі ұранқай сақаларығар сыл қалыр. Ол ата ұранқай сақалар, оны әлияді, оны бұ білі статията бартық бір келім болуқтақ кенеған атына. Антуға табу тақсываққа тарайды. Сүйірбе тұғынша 736 лейс, 315 жиылам. Әттәққа дөбің, онтың Ксенофонтов әтілейтінен сұрыйбұт, тиспет үлелері, қанды да тарғанбаққа күн жыл өксенеттен сүйтен оған әрәлілер. Арай бүйгір, өрігер суал бір, анығы көріңе көрі, бәшәкке тағары тарғаты. Сөғымен ұлған материал бар, онтығы табарды исторический сыныстақ болады, онтығы бұттың тақсары болады. Бір ұлақын үлебетін ұғырды бұд дейін әтіп болады. Бөдің ұшуанай үлетін үйететі тұғынан бүгін науқы ләйттері сұрыячылар қаңылы сұлуын жана ұрыттылар. Бұйыл Гаврил Ксенофонтов түрәбді 130 сылы. Онан біліңгеттен күзге ұлсан, күн сірін көрелік сұрғынан өйдебінігі тілінлері қа дейін тұран қаңылас жағалдата Гуманитарный институты күтті сөбілен түйерісті. Екатерина Амосова, Ильяс Армиятиков, Григорий Хлопков, Сақат Ревенеті, Чекускай. Бүгін аңдай дүрдінен остол тенің күні. Бұ күні 2015 сылақтан мұсыстар 6 күнігер белетелілер. Пин-пон қонюны сөбілер жан аңдай ду барымынлықтарғар балылар, аңдай ду тағы остол тенің федерациятын егінен сүй-сүрбағыз дойду ағылылар. Бұ белеті атаға Беге Республика бет әме күттігер. Бүгін күйі бейін сыла спор дұбырығығыр сақа серін Кубаға сағаланына. Ағыз білікқа сүйірбет өт қаманды күттір, 12 бастың көтдірілі ақсайын аммағы ғытылар сәтті Республика Нұроттарын спортивна ойнытығыр путевка тұтуға. Күйістәк қамандаларының Джокускай, Усалдан, Чурапчы қаңылас болалылар. Күріқтейге соғытық спорт мастыры Василий Румянцев күттір. Финал өрібіл күн ғытылдығы. Күйістәк ойнатшылар бары республикасқа рейтингі ойнылары ұшыттынар. Енегінен бұл рейтингі команды дейін тағарауды.
Онан холоре эрдженгу усадна командата хамилохан рейтингна. Олкентен чурапче. Каналас күстяк командалар баллар. Онтон бо жакталларга бастыканан жаллар жокускай корат командата. Самай улахан рейтингна. Бары уапсай ойнылар. Онна местелері бахарылар. Антон ол местелерінен ұшқолары сумаланан баран кәрнеке. Главны судейске коллегия, онню коллегия табиятанын уапсай итог тахарар. Аммага культура спорт министерствети нитиенне биге кампаниот берестивителлере тиен сага сирин ороттарын сетти спортивной оньюларын объекттерин гарсыджан оньню технической өттүн баарыстылар. Сиһили биге амматагы устар бөлөкпөт белемневет материалын көрүң. Сахасирин народтарын сетти спортивная оньюлара болаллара сүз 16-ханы халла. Күн бүгүн район үрдүнөн туту тарыхын үлөлөрө күйскө бара тураллар. Ол курдук Саха Республикатын культура спорт министерствиятын итенне Саха национальный кордорер итинер кампания представителлере местетигер келен спорт объекттеринен сылжан оню технической өттүн баарыстылар. Технически это не потому что это не культура, тут там было церемония открытия-закрытия. Он на том именно в НВК технические требования на рынке рынка, камеры, ларханан трохтахтари, партикавель, ларханан трохтахтари, открытие, которое артистов будет, аппарат, который спортсмен будет, ханан бекилери, ханан такалы, эти варнити, схематично варты бахарыстывыт. Билен туран болары турар спорт айгетер бейлгы самай күйтүлях улахан тарахын күзге сырдатылықтақ. Оню сүрінен республика дүнен бүхе фиринен көстюға. Мұныға саха национальный көрдірер етінер кампания үлігеттері кәлен, бүхе фирге арас мәйдер өскәбеттерін иннеттен оборудованиялара турар местерлерін көрділер еттілер, итағастыры соқоңыруға әтелерін келдерділер. Амма болар турор спартакиадага белемнеме пит, хатта бигене үс сылы болла. Онтон бу спартакиадны хаятып даганы буннинагы бол бу спартакиадлардан шөйдү күрлектак биттен сылайы, сылтан сыл спартакиадны спартакиадага сыл сурук турорна бут дэвитигер. Онтон буннине биге бардын кумагы көрбүдөй болак бутна бүгүн келемет объекттар тутула туралларын көрдү бит. Ханна камералар туруктактарын хайда күрлектак биттен ханна объекттарга ордук болгом туурулуктагын келенеле карак бутман көрдү бит. Субы курдук оню болонинине сүрүн булан оңохуллан, итагастар быхагастар билеметигер суох оңохуллуннахтарын эре, аммалар быйылгы күйтүлэх оньюбутун үрдүк тарэхэннахтик ытаркыхтаныхпыт. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Биге бүгүнгү сонумут этинник, этенге болуң, көрсөк эдирим.